sahabat, saudara, sehobi setanah air. Pagi ini kita berangkat pada lokasi mancing. Saya salah satu dari grup Sidimpuan Fishing. Hari ini kita berangkat pada lokasi yang sudah dipakai masyarakat untuk mencari ikan, dalam arti yang sudah sering diambil orang ikannya pada lokasi yang sudah modar istilahnya. Mudah-mudahan hari ini kita memperoleh strike yang cukup baik. Kemudian kalau kita mancing pada lokasi yang tidak dijamah para tukang pancing, yang masih hutan, ya yang pasti itu pasti dapat. Tapi ini kita coba pada lokasi yang sudah dipakai masyarakat dan sering diambil masyarakat ikannya. Lokasi yang kita tuju hari ini pada Lubuk Kuali atau Sungai Batang Toru pastinya. Jadi kita tunggu lanjutan video selanjutnya. Kita jalan. Kita sudah sampai, bro, pada lokasi dengan cuaca yang sangat panas. Nah, inilah lokasi kita untuk hari ini. Inilah lokasi kita untuk hari ini. Sampai ke bawah itu, bro. Kereta sudah kita amankan. Di cuaca panas seperti ini dalam keadaan dibeginikan. Anda bisa lihat. Cukup luar biasa perjuangan hari ini dengan terik matahari yang luar biasa juga. Mudah-mudahan kita memperoleh hasil sesuai dengan yang diharapkan. Oke, bro, terima kasih. Kita lihat video selanjutnya nanti. Joran sudah kita pasang, bro. Pancing sudah kita pasang. Tinggal nunggu sambaran.
Lepas bro, lepas. Lepas bro. Nggak nyangkut. Kok bisa ya? Oke bro, kita coba lagi.